atari mu nda gasubira ngaho. Amen. Rero umuntu ingeso y'ubusambanyi iri muri we, ubuzima buri muri we, uburiganya buri muri we, hanyuma akarondera umuntu akuberesha ishengero agatafati yabanje afite imbere y'ishengero ko kubabwira ibijyanye n'aba bikwiye ku muntu w'Imana agatangura kubesha none bahezaniye ngo mwakire biraganira Imana biraganira. Hari ubutumwa bwiza dukwiye kumva, nta wundi n'umwami wa Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe. Hariho nakuta kuvuga ngo Bibiliya igoye, ni gusubira mu byanditswe 29 aravuga ngo ibyanditswe byose ni ibyacu. Yesu ashimwe. Ariko ibikira amabanga n'ibyo Imana yacu, ariko ibimaze guhishurwa ni ibyacu n'abana bacu. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ibyo Imana agomba ko turonka biduhaye. Haleluya. Ibyo Imana agomba kutumisha birabihaye. Yesu ashimwe. Ahubwo twebwe kubera ya kameremere yacu batari n'abavuga yikunda igomba kumuha Imana igomba gusatira icyaha twebwe turikunda cyane. Haleluya. Turikunda tugamuha Imana. Mugabo twumve twakira inyuma tukirukayo. Haleluya. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi bateye ku musenyi, usanga uwo munsi birutaha bigiye kujya kuvugisha. Haleluya. Ubuvugishwa burimo ukuri. Haleluya. Ukuri kwakizana mu kandi Imana umuntu wese kandi ubuvugishwa umwanya w'ubudana atayoba. Yesu ashimwe. Ubuvugishwa bwizana mu Amen. Iyo byose ni ibinyoma. Yesu ashimwe. Jewe sinita kose nibabika kurwara ariko ndabwiye ukuri cyangwa Imana. Haleluya. None yaba ayiki yuko umuntu ukomeza kugikura n'ibya zikuru kuza kujya yabamaziki ni mubandanye by'ukuri by'agaciro byo kuyakuroma Imana. Yesu ashimwe. Nibyo twaraje kugira mu ngoro y'Imana, hari ubutayibora Imana ntizatuma umwanya n'ishingiro rikoranye. Amen. Tumaze kwinjira tweza tukazana ababiri Imana, hanyuma tukasanga amahoro y'ibindi bintu. Yesu ashimwe. Hanyuma dufata ya mico twakuye hanze, twakuye mu isi, turayindara mu Imana ngo rubane. Haleluya. Hamusanga turi mu rusengero batuba turayimbaza Imana, turayimbaza abayari. Haleluya. Amen. Ugasanga umuntu mwagiriye bamugishwe. Yesu ashimwe. Mwegeye ko twamugishwa ibyo by'ibinyoma. Niba ugomba kuganira n'Imana, soma mu Bibiliya. Imana yakwishyuriye. Yesu ashimwe. Imana yakwishyuriye. Sinzi ko ari umuyobozi akansomera muri Ezekiyeli 13. Uranzobera. Era umurongo wa mbere. Soma mu izina rya Kristo. Umutwe w'amajambo aravuga ngo ihuriro ryo kuri ba kabiri. Ijambo ry'Uhoraho riza ko riti mwana w'umuntu, barira abamenyi bo mu Isirayeli, uburire abagenda bavugishwa n'ibiva mu mitima yabo ubwabo, babarire uti mwumve ijambo ry'Uhoraho. Uku ni kuba
Yesu ashimwe. Ni ukuvuga iki gihe abantu bataye Imana. Yesu ashimwe. Bamaze guta Imana bagomba ibigirwamana. Yesu ashimwe. Hagati muri bo haduka abantu bavugishwa n'Imana. Yesu ashimwe. Ariko by'ukuri batavugishwa nayo bagomba kubwiriza abantu kandi kubabwira. Bagahengera ishyaka rikongera bakaza bakabaresha Imana izuziri, Imana izuziri, bagahabwa n'ikiganza bakarira. Yesu ashimwe. Imana irabitegereza n'ubuzima bw'abantu. Bano bantu sinzi wakoze. Yesu ashimwe. Ati kubwisha babwira ati aba bantu birembe bameze nk'imbere. Yesu ashimwe. Imana ibareze imbere wanjye Imana. Imana ibareze imbere. Yesu ashimwe. Imana ibareze imbere mu izina rya Yesu. Amen. Murondere icyituma yakikeneye kurondera. Yesu ashimwe. Tubanze icyituma tugikenye. Yesu ashimwe. Ijambo ryayo. Yesu ashimwe. Ibyo dukenye nibyo dukenye hano Imana irabizi. Yesu ashimwe. Ibyo tubuze Imana irabizi ariko tubikeneye. Yesu ashimwe. Ariko icyumvanye n'iki ko tuzana urupfu. Yesu ashimwe. Biboneka yuko tubona yuko tubona ibitabo by'Imana kandi ariko yatubure. Haleluya. Najyana kubwira ahubwo utukavuga iby'Imana ikagutumye ubura uceceke. Wowe umuntu ukaza ukamuresha iby'Imana yavuze ate wabigeze nk'uwe kuva mu uceceke. Yesu ashimwe. Kandi ahubwo umuntu yaba akisengero rikwiye rikwiye nk'ibinyoma. Yesu ashimwe. Nabihari ariho kugira ngo umuryango wiwe, igihugu, isengero. Yesu ashimwe. Ibyo ubuzima cyagutumye reka mufashe mu Imana yakintumye. Yesu ashimwe. Ntaza kubateretemo ugatonda Imana umunyenga muri ipantaro. Yesu ashimwe. Ahubwo niba agenye n'agatuntaje habaze muri agapantaro. Yesu ashimwe. Mwana kuweza Imana yantumye mu muri ipantaro itayiguriye mwaranduka. Haleluya. Imana turinde inyuma. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko hatagira izigiro n'Imana. Hatagira izigiro ko ukiriho nanjye nkabakiriho. Niwe uzi aho wazitaye, niwe uzi intege nke zawe urimo, niwe uzi aho wabeshe, niwe uzi aho wakoreye icyaha. Hatagira izigiro n'Imana. Yesu ashimwe. Yesu aracyari ku ngoma. Haleluya. Yesu ateze ibiganza. Ntacyo bitwaye ko hose apfukamiye abagabo yawe. Ntacyo bitwaye ko hose wumvise bya bidikana n'ibyono. Uyu ni umwanya wo gukira abanyarwanda. Uyu ni umwanya wo gukira. Haleluya. Hatari n'ibyiza kubwira ubuzima. Kandi Imana avuga ngo Imana niyo abakiriho. Kandi nyuma yo gupfa nawe ugakuriho. Ariko kuri mu buzima bwawe amahirwe yo gukira. Haleluya. Haleluya. Kukira cyose amahirwe yo gukira. Amen. Kukiriho uracyatse ngo gukira. Ntacyo bitwaye. Kuko byose byakubayeho. Byose byaguciyeho. Ariko uyu munsi w'ubuzima igomba gufata ibikomere byose. Amen. Muri Matayo 6:14 aravuga ngo nimukigane ibyo muzogeze n'ibyo muzobaba. Kuko ibyo sobyo arabizi. Yesu ashimwe. Banza bose ibyo Imana igorora ibindi muzogazamo neza. Haleluya. Amen. Ibindi muzogazamo neza. Amen. Bari kubaneza Imana navuze, Imana navuze. Matubare cyane. Imana tubare cyane. Nawe twakwiye Imana tubare cyane. Nawe twakwiye Imana tubare cyane. Yesu ashimwe cyane rwose. Amen. Mbega ngo ubudo cy'umuntu bari kuvuga ko kuri none. Amen. Hari icyo kuvuga n'Imana yeye. Hari icyo kuvuga n'Imana. N'Imana atavuga. Wanapenda kutolewa. Hapo sasa tunaelekea kusema wapi Imana. Wewe amen. Wanapokuja haitakuelewesha ndio Imana. Akasabaya umwana kuona msaidizi. Akisa Biblia. Yesu. Nani baba kwa ngo isengero yazi ya sambo. Yesu. Ahubwo arana. Mubireshi mu mutaka baki.
Yesu ashimwe. Urazi neza Imana irishimye, Imana irishimye muri Yesu agaciro. Benshi bikimaze, benshi cyangwa se nazabishimye, amen. Ariko ntabwo bari gufasha guhari kuko ibitekerezo bizana no kwitwa Yesu. Nihanze kumenya ijambo ry'Imana, bitandukanye n'uvuga icyo cy'ukuri. Yesu ashimwe. Ibindi byose Imana itabamugisha ku mwumvire uko wari ukagendana nayo. Yesu ashimwe. Aburahamu yumviye Imana areba kumugorora. Yesu ashimwe. Kubera yumviye Imana, Imana itaye kumugororoka, hanyuma ikamwemerera imuhumurisha. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Ajya ababwira kumara imyaka 1000 uri gashobora gushyara unyuma ibisi bike kubera gutangana. Amen. Rero iri shengero Imana iriyubaka. Yesu ashimwe. Mwirukane ndazakabiriza icyubwenge n'izina rya Yesu. Mugire urufatiro ruzima, mugire intango nshasha. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga Yesu ariko anonoza uko baciye. Yavuze ngo barimo wampa nta n'umwe yacitse. Yesu ashimwe. Barimo wampa bamubashikiriza nta n'umwe yacitse. Wampa. Yesu ashimwe. Nani watu washangaa. Haleluya. Uko tunataka. Dada dada itabaki Imana ukuri. Utabaki Imana usiwe. Ukabiri ngo Yesu yavuze ngo batawashikira bose ngwaba narabazigamye narabashimye ko ntabwo yambaye muzara kiretse wa muri. Yesu ashimwe. Ukabiri Imana itabaki Imana. Hari imitima yabo irasohoza Imana. Bakunda batubera kihana. Yesu ashimwe. Ariko ari kurumba bakora tende zabo bizo biri bakinde biri. Yesu ashimwe. Ahandi ni urufu. Yesu ashimwe. Amen. Ahandi ni urufu. Rero abamira nasikari Imana bakomeza nkuru. Imana bakomeza. Hapo nakora mwenye wakuta mwenye kudorora mshanyari. Ayo bakizana mshanyari. Haleluya. Roho kutubukingo nawe. Roho kutubukingo nawe. Yesu ashimwe. Roho kutubukingo nawe bihambaye. Hanyuma Imana ukora Imana kugoroka. Ibindi Imana bakanyongera kuko yayikoreye abari kuvuga wayo. Yesu ashimwe. Hata leta kwa Imana. Yesu ashimwe. Hari umwanditsi muri nawe. Yesu ashimwe. Kubera Imana muriwe yaragasukiye abagabo biwe n'abahungu biwe ariko Imana bamuriwe. Ateze gusubira inyuma abafite abantu bakurikira. Ariko bose murakurikira abajanye. Reka sinjyana kinjyana. Kandi nabo barume mbere umwana yodokurashobora kumenya. Yesu ashimwe. Hata sinisubira inyuma musange ibigango yawe. Ariko uravuga ngo simbaraga umurimo. Yesu ashimwe. Ariko simbaraga umurimo ukora kubona Imana na kubona Imana iyo utazanondoka ahubwo abanondoka. Yesu ashimwe. Tena kwa bagaciro abantu bakora Imana mu kubakira bya Kristo. Reka nabo umuryango w'umushorano abaje gutaka bareba gutekere kwa Mutara batanu. Nawe utari batanu muri Imana ko. Kabita naramukaje Yesu ashimwe. Maze wowe mugabo wose hanyuma